kemarahan seorang wanita sehingga memperlihatkan wujud kemarahannya atau durga yang dapat mengakibatkan kehancuran atau pralina. Ya, bagaimana Pekak dan juga Bli Gus, apa sudah hidup? Cek, sudah. Iya, akhirnya. Nyai, itu Nyai judulnya. Aduh. Nyai judulnya. Mana sorakan Banyu Biru? Semeton BYBR. Woi. Né pralambang Purusa Pradana. Purusa Pradana. Né jani pradana né Nyai. Gitu. Nyai itu berarti ambigu. Oi, ayo gumeter kadang pertiwi apa tejo bayu akasa. Antianang uyah pralambang Purusa Pradana. Natan lén lingga yoni kang kangka. Oi. Kadi rasa kéné jegég tiang beli, beli. Suba tulus masih tiang ngayahin beli sebilang wai. Aduh. Aduh, gedé-gedé belun kalongé. Nih, yén moné dadi mémé nglekadan panak magantung bok abesek, bok saja. Né nak sing dadi nyampahang nak luh. Benar. Makané nak luh to madan ibu. Ibu, insan budi utama. Insan budi utama. Sing dadi lan ngawang-ngawang ajak nak luh, harus saling menghormati. Tuh, tuh, Kak né jegég-jegég, bapakin. Kak, mula kéto. Dengan hasil, apa namanya, arsitektur. Arsitektur. Oh, wah, dengan arsitektur alami onyangné. Alami né, Kak. Alami bahan-bahanné. Né penggambaran kegiatan sang ibu di rumah tangga. Jumat Megara. Né penggambaran belajar menghargai nak luh. Nah. Ah, lén cara beli. Eh, milu sik, milu sik, milu sik. Beng, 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 beng. Cok, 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 cok. Nah, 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 nah. Nah. Iya. Ah, saja ngaba siap né, Kak. Wéh. Mani-mani orahin siap to ajahin nangkis, Kak. Bah. Udah kalah né, kalah né. Udah. Né bau suud matajen, neked jumah kalah maiegan, bo. To ngranang faktor. Kadén nguru béda jumah, nak luh bo salahan, bo. Oh, monto rajin tiang, Beli. Nyampat tiang sampai lah tiang ngempu, Beli. Beli matajen gegaén Beli, ya. Beli matajen ngibur luh. Masa i luh tebain jumah kan adénan Beli nebak siap. Né keré puyung, keré puyung, kaling dompét sing misi apa? Kéto gé alasan Beli. Nah, nah, nah. Nyai, oh, ah. Ah, ADRT. Ini KDRT nih. Ini KDRT. Aduh, keles sanggul diangkat ini. Aduh. Aduh. Nih, kali salah senang muani nih. Wih. Keles sanggul nih. Antian kerudu sira pawang istri, yata angawé durjana, manusa lanang tanpa idep sakita. Gedeg, Bu. Gedeg nih. Gedeg. Asal lu gedeg, nak lu kan kenyang, Bu. Karena amarahnya maan panugrahan. Maan panugrahan, nak luh, wih. Ini dah ini kok. Iya. Ya, jadi kita bisa lihat bahan-bahan yang digunakan untuk ogoh-ogoh ini adalah bahan-bahan alami sekali. Oh, bahan-bahannya gedebong nih. Gedebong. Gedebong nih, Kak. Rada sira pangumisa kaya mangké. Jeg serem dengan ilmu seorang wanita, apapun seorang ibu tuh kanti pedih. Nih, nih, mencén siteng nak muani pasti lepio kan di selangkangan nak luh. Monto siteng nak luh. Ngaba gunung sing kaén luh. Dadu, dadu ngaba gunung gedé-gedé. Bener. Udah, udah. Sap. Sap. Berarti sombong. Lempar. Kéné yén muliané seorang ibu, Pak. Ulian beli nyiksa, ulian beli ten ngidang, beli ngiang adi dadi malu. Ampun, ampun. Luar biasa nak muani, asal bo benyah. Mara jani. Tapi né Bu, luar biasa seorang ibu tuh. Dia stone bawa motor. Sekumpulan darah, tulang penopangku. Aku bukanlah besi dan mesin yang bisa terus dihajar dan disiksa. Hatiku sakit, hatiku panas, menahan gertakanmu bertubi-tubi. Gelisah air mata dan lara yang kutahan. Tapi kau tak pernah sadar bahwa wanita adalah langit yang melindungi dunia. Akulah pemutar cakra kehidupan. Kau hanya tak tahu kekuatanku. Tolong, hormatilah aku. Ketika kehormatanku tidak kau jaga, rasakan kemarahanku. Masuk apas. Yai, itu juga. Kalau dalam cerita masyarakat lebih gampang membawakan. Ya, memberikan hormat. Inspirasi para kaum lelaki agar senantiasa hormat dengan seorang wanita. Kita lihat di sini patungnya juga apik sekali, ya. Wah, ini luar biasa.